Ané bangun apa tusing? Tut. Ketut Kartala bagus adin beli cai, Tut. Nggih berasan, nggih berasan, nggih berasan iban cai. Aduh. Ah. Jangan merong. Jangan merong. Apa ulung né? Yang ini, Dut. Bo anu, nenang dagdikduk sat pemudi beli ini, Dut. Wow, kéngkén. Dijak sebat, sebat. Hah? Bungut ya. Gebras sama ya, ci gebras sama bantu ci kan dari ini, Dut. Nah, gamal itu apa gamal mereka nggak bisu. Beh. Agak gamal, ah. Cih, gamal, gamal. Nah, kéné badan ya. Parilaksana wangun dasar. Tur Ida Pané Suci to wangun pangancan, gitu, Dut. Panyalan matane. Abang, Dut, abang. Ondén. Iya, hebat, kenapa? Zaman tinggal, kerja sangat pelantang, orang suwun, kan, dong. Sangkala melang aja apa-apa beli, nah. Jangan apa. Nih, ketiga gending, mana nih? Ketiga lah, kau gending iblis, ini apa tuh? Nabung, neng lagain. Yo, ampun, dasarné patut. Oh, bener lah, tulisan lah, kemampuan. Oh. Ampun, malih timpal. Ampun, malih né madan pasawitran, timpal. Oh, laksana. Oh. Laksana. Oh, pang da iraga malang lamusuh ulian sing bisa malaksana. Tambah. ngorin ngidup rokok kan, Dori. Idup rokok, Gus. Yén ngorin ngaba rokok di kepala. Nah, dini tongos rokok. Itu cang payah, so. Oké, bro. Nanti mana? Ngajak salon siapa main? Ya, Dén Tuyul. Aku Danya batai. Nah. Danu oké. Woi, kéngkén. Sekon nemi banci kéngkén itu. Sak dengkil tiang. Sing iwang ci muni dedaren beli dini mapuno ngantos cai tu. Wih, kenyang gitu. Adakah yang kesemsem? Iya gitu. Sing dadi onyang apa? Ah, pas lobo ci dadi lemo. Pas kéto gening ci cara nyampuang angin juari ci masih. Ngéngkén tanda di muka dedari gitu. Yo, cang, sok, yo, suahan, cang. Nyak lantas sang potong ci nyak cek mirip cara punyan nyo tu. Uli bedeng. Kanti keduet sama rata. Nyak lantas sang teka angin ngelinus, nih. Sret, gitu. Wing. Kadang akal pungkat sing. Ben udah angin kok angin. Wing. Sing masih kéngkén. Coba cara gending, Cil. Ah, nyak cara nyuampang angin, Dut. Godén ci persis cara nyo. Tawang ci tongos ci mentik, Dut. Jo mentik nyanyo, ah. Yén cara dini di gumin beli, Dut. Oh. Paling banter ci nu badi abeng-abeng lo, ento. Mapan tegal nak, tebana onyang dadi bila, Dut. Kéwala lacur jani tamu sing ada. Gabeng cang. Wow. Kéwala ada masih nak nu kangen gén cai, Dut. Oh, nyén né kangen aja, cang. Di gumin ci ada sentol ngalih nyo. Ada. Dini kan ada sentol ngalih nyo. Beli nang rama ada, Dut. Sing di dari pedakon nyén, ah, kan sentol. Ah, raman gitu. Raman itu lah. Cocok. Ya, dia ngambel, kalau nyén orang nyén. Hah? Cocok. Saya mau nanya. Canggih, Dut. Kalian, Dut, Dut. Coba lian misi nyuh kepalanya. Jani kadang pelih banget nyamong anggon. Apa dah itu, nah? Oh, pemudi nawang man viral pemudi masih gitu. Ah. Sangkale jani mulang-mulang anggon media sosial. Pangda ulian media sosial iraga dadi. Apa, nak? Baru. Nah, tuh, iya. Orang harus berhati-hati. Harus bijak-bijak anggon media sosial, Dut. Ulian misi nyuh nenian kepalane. Kat banggin sing dadi banggin. Mulai kanti ngamul sing nyak gamel lho. Amat, Dut. Cuk. Cikal kijo nene anak. Man ke dija mana satuan dia? Kéto nyo. Kan ini di abeng-abeng kan kita ngaji medek tu. Jelek dia, Bang. Oh, itu paling agat nyoman ni kan. Manci dot neliang lo sing ada nak rungu kan, cai. Man, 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 man. Oh. Yén beli kan beli. Lén, beli, man. Oh. Ikan, ikan beli. Beli tan bina kadi punyan boleh, Dut. Sing nyak cara boleh. Boleh. Oh, sing nyak serem, ges. Ges kan kanggo, dong. Mengkengken, boleh, cara beli. Boleh, Dut, nyak sing ada dongos di abeng-abeng, iya, bener. Hei. Ijo dongos boleh, ya. Ngangkat ke buruk, dibilang, bos. Ijo lakon apa? Cuk, iwasen, Ci. Ijo, ijo. Di Pemulun, di Pemulun Sentral. Ya, ada boleh. Itu udah pokoknya ngalih dongos ane melah-melah, Dut. Ané selam sebelum. Oh, boleh ngalih tongos duit. Oh. Aget lantaran mapan tongos, tongosné melah, Dut. Aliang beli saput, saput poléng. Ada taén nak nyaputang nyuh ban kain poléng, Dut? Sing ada. Kan mawibawa beli, Dut. Dan pementik di apa? Sing ada nak nyaput, Dut. Men, kéngkén, men boleh ya. Siaga deh lantas, Dut. Mobot boleh. Mobot jani boleh ya. Hah? Nih, melantas. Paling mau banyak kan ini, anu. Nak boleh mobot ada apa bila nekel? Paling banyak, eh. Oh. Iki. Tunas mau kemana? Nah. Oh, tunas kok. Wuh, nak ada kaitan ayo memegang apaan boleh. Cocok. Mau ciri ring boleh mobot. No. Itu lantas upakara, nggak boleh, Dut. Oh. Bela begitu. Anggo apa aja patut nak ru anu ni doa, berliga anu doa. Oh. Aé, lantas itu, bin upakara. Kita sungsung lantas beli di pura anggon apa lima. Ada nak ngangon punyan yuk sesuwun. Sing ada kita yang luwih boleh doang gitu. On, jang ningan satuan ya. Ada nu di dini jak satwa luya punyan boleh. Oh. Luung. Luung. Punyan nyuh orang ni lek mentik di abing-abing. Itu luung ya itu. Nah, yén jani cang ningang satuan ni. Ah. Boleh sing kanggo mentik ya di tongos-tongos ni jelek pasti di tongos-tongos. Ané melah, ané tengat-tengat di pura. Oh, di pura. Pura. Oh, pura Cétra mana ada boleh tu. Di mobot lantas. Ah. Bela beli ben banyak-banyak. Ah. Oh, pasti ngangon duasa sing mungkin beli ngepel ngawang-ngawang. Oh, aliang duasa. Aliang duasa pasti beli ngatur apa ada ngatur piuning. Wah, ngatur piuning harus tu. Apa mun dasar beli ngatur piuning, kemetalan beli kok apa nganggo sensor gitu. Upakara apa? Apa upakara itu beli ngatur piuning biasanya? Paling isi prasantun pasti pejati. Pejati. Oh, isin pejati ya? Apa isin pejati ya, nah? Bisa. Apa isin pejati sekarang kok? Hah? Hah? Oh, isin pejati ya, cang takon ya. Nyuh. Apa isin ini kan? Nyuh. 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 Ah, nyuh. Né jani boy jani lantasan nama kingkin-kingkin jani banyak kan. Lakar yang beli. Oh. Oh, pasti beli mau pasupati itu di setor di komun nih. Jani sing mantap kenapa? Upakara. Apa keluar upakara tu? Pasti misi canang. Canang beli dija. Anu apa lakar canang ni? Apa lakar canang? Lain. Apa lakar canang ni, cang matakon. Busung. Busung uli dija negara. Dija pada lakon ada nyuh. Uli nyuh. Né jani lantas. Oh, tamiang beli busung lo, beli kan banyak, genah beli di gedung. Kenapa jani cacak? Iga-iga pang sing ujan sesuatu apa ngono? Sisir. Beli dija tekane. Nyuh. Odang jani kami. Ujo beli taring. Apa ngono rat taring ni? Gon beli. Papa, angon uli dija tekane. Nyuh. Jo beli jani nyatuang nyuh ke jelek ke tu. Mara beli punyan bulé gedé, serem. Pojok paling mau jasa anak beli di Jakarta. Sing dadi beli kéto. Mara beli merasa kena awak beli gedé. Merasa kena awak beli aéng. Ulah kuasa saat ini. Bo, beli nyapa kadi aku, beli kakak, beli ke pemain. Sing beli ngawang-ngawang nyén cangé ngurin beli. Oh. Beli dijo mirip buat punyan nyuh ké pang sing beli nudang punyan nyuh jelék. Nak nudang bisa mau telu mai sing beli. Memang dijo kan punyan nyuh né. Cang uang. Buat punyan nyuh ké pang beli nawang. Oh. Nak kuning perlu dos nyamrak. Oh. Serem sajan satuan itu. Dija cing ngalih dasar nyodok prarain Ida Betara Brahma. Duk sapamargan Ida Betara Brahma. Mintonan kawéntenan tenung sesuunan beli kelawan cang. Ida Betara Gana. Oh, man, man. Malu prarain Ida Betara Brahma. Walau apa jani ditu di Gunung Kampot pun Ida Betara Brahma. Pang leh ke tenung sesuunan beli ya. Oh. Sang Hyang Gana. Lalu, lengeh lantas ban Ida Betara Siwa. Papan engka pun ditu di Gunung Kampot. Oh. Dong, mau dia padong. Punyan nyuh. Kali punyan orang, punyan nyuh tuh. Rai di dong, anu, oh. Yén jani beli orang cang, punyan nyuh. Dong, sing cang dong. Kéwala apa nang ci punyan nyuh tuh? Uli prarain Ida Betara Brahma, Dut. Polih tawang cai, Dut. Iket polih. Dija tekan punyan polih tawang. Jo. Tatkala Ida Betara Siwa, Dut. Oh, jani nrawadi dadi kala. Pang nyidang matemu ajak Ida Déwi Durga. Betara cai masih jaga. Ditu lantasan metu kaman to. Coba sané ngepul jani da sangkala raos punyan polih. Polih. Itu di pamungunané, Dut. Kadén ci. Da mara ci anu kadén ci tegah ban patuh iraga dasar. Kalau kéto, oh. Nyama sing dadi sing ngécék. Saja. Nah, beli saja beli, Dut. Saja iraga pasti lekad nih. Pasti ada ngelah kawigunan masing-masing. Oh, sing dadi. Sing dadi mara ngelah anu, nah, ngelah wibawa. Oh, ané lantas anu cak bilas langsung. Ané tongosé bedén cak sing ingat, sing nyak ngusul ya sing dina, ngusul nak ané di bawah. Kalau bané tegak, ané ngelah wibawa ngusul. Bocah prajani nurut aja onyang sing gitu tuh. Apa raga dini nak konsep sama, kon sama, sama, aduh, kon, kon. Yang aduh, sing ada jelé, sing ada né melah, sing ada né jelék, sing ada né bagus, ané ada. Ai, sing jelé ada. Ané ada doang beli. Wah, bagus. Jangan malu beli metakon kan, Cai. Beli orang sing jelék. Iya, bagus. Hah? Mbok, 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 cing aku beli nak melaku, Dut. Wah. Ini sok beli kangin kau, kan ya. Nah, nah, nah. Nih. Kuping liwan tanduk kena ya. Ijen, ijen, ijen. Wah, kéné bejejah sekan gong gitu. Né, bolihan tegang, bayu lancah, nak besuja, pada lakon sekan gong itu. Ini tongos pecah itu. Oh, beli sareng, Dut. Ngantu asa sekan gong itu kau. Cang ngencah jak cara olahraga keliling lapak. Uli di tongos mupayas ngalih WC jak aéng doh ja di panitia.